Good morning, all of you. Let's start. Today we discuss about the second or next point in this unit first cell biology. That is question like that. Write note on structural and chemical compositions of cell wall. So in previous lecture we have discussed about the cell. So cell it is the unit of life. And cell it is protoplasmic mass that will be bounded by the cell membrane. So this cell membrane which is surrounded by the cell wall. So due to this cell wall, plant cell has a definite shape, and presence of the cell wall it is one of the characteristics features of the plant cells. So here, as you know, in previous lecture we have discussed about the cell structures. So in cells, the protoplasmic mass that will be surrounded by the cell wall. So today we have discussed about the structures and functions of this cell wall. So let's begin with the structures of the cell wall. So each cell wall it is made up by the three layers, that is middle lamella, primary cell wall and secondary cell wall. You can see in these structure figures of the structures of the cell wall. So here these the cell wall which is made up by the three layers, that is middle lamella, then primary cell wall and secondary cell wall. So the middle lamella, which is present between these cells, that is intercellular region. So in between these two cells, this middle lamella is present. Then आपने फिगर में देखा है कि जो भी प्लांट है, प्लांट जो भी ऑर्गन्स बनते हैं, तो वहाँ पे मेनी नंबर्स ऑफ सेल्स वहाँ पे अरेंज होती है. तो जो दो सेल्स रहते हैं, दो सेल्स के बीच का जो रीजन रहता है, दैट इज द मिडल लैमेला. देन द प्राइमरी सेल वॉल इज नेक्स्ट टू द मिडल लैमेला and it forms the earlier immediately after the cytokinesis. तो जो आउटर साइड से हम देखेंगे तो वहाँ पे फर्स्ट जो लेयर है आफ्टर मिडल लैमेला, वहाँ पे प्राइमरी सेल वॉल्स फॉर्म होती है. सो दिस सेल वॉल दैट विल बी डेवलप्ड आफ्टर द साइटोकाइनेसिस. जो साइटोकाइनेसिस प्रोसेस है, साइटोकाइनेसिस मतलब क्या होता है कि वहाँ पे जो सिंगल सेल्स रहते हैं, सिंगल सेल्स का डिवीजन होके जब दो सेल्स और टू सेल्स वहाँ पे फॉर्म होते हैं, तब वहाँ पे साइटोकाइनेसिस होता है. मतलब एक सेल से दो सेल्स फॉर्म होते हैं, वहाँ पे जो सेल्स डिवाइड होते हैं, वहाँ पे सेल प्लेट फॉर्मेशन होता है. तो जब भी सेल प्लेट फॉर्मेशन होता है तो वहाँ पे दोनों सेल के जो इंटरसेलुलर रीजन है, वहाँ पे पहले मिडल लैमेला डेवलप होगा. मिडल लैमिना के बाद वहाँ पे प्राइमरी सेल वॉल डेवलप होती है. देन the secondary cell wall, it is innermost layer and it forms later when the cells become mature. When cells will be mature, then the secondary cell wall is developed. And the secondary cell wall, it is innermost लेयर ऑफ दिस सेल्स. यहाँ पे आप फिगर में देख सकते हो, जो इनर साइड्स में है, सबसे अंदर के साइड्स में आपको सेकेंडरी सेल वॉल लगेगी, उसके आउटर साइड्स में आपको प्राइमरी सेल वॉल नजर आएगी, और जो दो सेल्स है, दो सेल्स के बीच में वहां पे मिडल लैमेला डेवलप होता है. सो दिस सेकेंडरी सेल वॉल विच इज मोस्टली मेड अप बाय द सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज एंड पेक्टिन कंपोनेंट्स. सो द होल सेल वॉल, जब हम पूरा सेल वॉल देखेंगे तो वहां पे थ्री लेयर्स आती है, middle lamella, primary cell wall and secondary cell wall. So these all cell walls which is made up by the cellulose, hemicellulose, then pectin, lignin, suberin, and like the different polysaccharides groups. So these from these different compounds, this cell wall is made. The this cell wall it is
or this cell wall, it is not continuous structure. This cell wall, it is interrupted by the small openings. That small openings is known as the plasmodesmata. And this plasmodesmata play the role for the transportations of the different compounds, different substances from one cells to the another cell. तो जो cells है, cells जो cell wall है वो continuously cell wall नहीं रहती, उसके बीच में वहाँ पे small holes और pores like structure रहते हैं. तो जो pores है उसमें जो भी in between the two cells the transportations will be takes place. So next is about the chemical composition. So let's discuss about the chemical compositions of these three different layers of the cell wall. First of all, the middle lamella. So this middle lamella, it is viscous, semi-solid like and jelly-like structure. And these are present in between the two adjacent cells. दो cells रहते हैं, दो cells के बीच में some jelly or semi-solid structure present रहता है, that is the middle lamella. So this semi-solid substance or it is chemically a complex of the calcium pectate and magnesium pectate, and the role or the function of these two components or two chemicals, that is joining the adjacent cell. दो जो cells है उनको ज्वाइंट और कनेक्ट रखने का काम एक कैल्शियम पेक्टेट और मैग्नीशियम पेक्टेट कंपाउंड्स करते हैं. सो these cells middle lamella कब फॉर्म होते हैं? So this after the cytokinesis process which is takes place after the cell division, then these middle lamella will be developed. So यहाँ पे जो MCQ के लिए क्या पूछते हैं? So the question कैसे यहाँ पे आएगा MCQ के लिए? तो which chemical compound will present in the middle lamella? तो middle lamella में कौन से chemical compounds present रहते हैं? तो यहाँ पे कैल्शियम पेक्टेट एंड मैग्नीशियम पेक्टेट वहाँ पे जो मेन कंपोनेंट है मिडल लैमेला की. Then next is about the primary cell wall. So primary cell wall, it is a next layer to the middle lamella, and this primary cell wall will be developed immediately after the cytokinesis process. Cytokinesis के बाद वहाँ पे पहले middle lamella develop होगा और immediately then the primary cell wall will be developed. So this primary cell wall, it is hard structure due to the formation of the network of cellulose, pectate and structural proteins. तो primary cell wall कैसे develop होती है? In this primary cell wall, it is form the networks between the cellulose compounds, then pectates and some structural protein. So this network of the substances is present in the amorphous form of the cementing substances like pectin, lignin and suberin. So this primary cell wall, which is made up by the pectin, lignin and suberins. These all the compounds are the amorphous forms or amorphous mass, and they will be cementing like the cementing. Cement का रोल क्या रहता है? तो जो भी है उसे वो स्टिक करके रखता है. तो here these all components like pectin, lignin and suberin, they will be play the role for sticking the all material which are present in these cells. So what are the main components in the primary cell wall? So cellulose, pectin and structural proteins. So this cellulose network, how it is developed? So the cellulose fibers is made up by the so many chains of the glucose molecule. तो सेल्यूलोज लेयर कैसे, सेल्यूलोज नेटवर्क कैसे डेवलप होता है? तो वहाँ पे डिफरेंट जो भी ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स है
ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स एक चेन फॉर्म करते हैं। फिगर में आप देख सकते हो वहां पे डिफरेंट ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स है, दे फॉर्म्स द चेन। सो दीज glucose molecules, they are connected and they form the chain. Then all the chains of glucose molecules, they form the microfibrils. And these microfibrils, it is the so many cellulose fiber. जो भी cellulose fibers है वो मेनी नंबर्स ऑफ सेलुलोज फाइबर, पहले तो वहां पे ग्लूकोज मॉलिक्यूल चेन फॉर्म करते हैं, फिर वहां पे सेल्यूलो, उससे हम सेल्यूलोज बोलते हैं। जो सेल्यूलोज है डिफरेंट सेल्यूलोज, दे विल बी कम्स टुगेदर, दे फॉर्म्स द microfibrils. Then these microfibrils made up of the so many or the macrofibers, they will be made up of the so many microfibrils. यहाँ फिर जो different और many numbers of microfibrils combine होके वहाँ पे macrofibers form करते हैं। And these all bundles of the macrofibers forms the meshwork. Like the net, जो हमारे mesh like वहाँ पे structure डेवलप करता है और ऑल द मैक्रोफाइबर्स कंबाइन होके वहां पे एक जो मेश लाइक, एक जाली लाइक वहां पे स्ट्रक्चर वो डेवलप करते हैं। देन अबाउट द पेक्टेट, विच इज द सेकंड मोस्ट कंपाउंड विच आर प्रेजेंट इन द primary cell wall. So this pectate, it is one of the type of polysaccharide, and it is forms of the complex chain of galactose, especially the gluconic acid. तो जो pectate है, pectate जो galactose molecules है, these galactose molecules, they will be forms the complex chain and they form the gluconic acid, and this gluconic acid, it is work as a peptide. Then the third important component which is present in the primary cell wall, it is the structural protein. So structural proteins, these are the tough fibers of the polyamide chains. So these all combinedly, that is cellulose fibers, pectate and structural proteins, develops the primary cell wall. जो middle lamella है, middle lamella which is developed from the calcium pectate and magnesium pectate. Primary cell wall कैसे तैयार होती है? So this primary cell wall, which is made up by the combinations of cellulose fiber, pectate and structural proteins. Then the secondary cell wall. So secondary cell wall, it is innermost in the cells, and this secondary cell wall कब develop होते हैं? तो जब भी cells mature होती है, then this secondary cell wall will be developed. And this secondary cell wall, which is the structure or chemical compositions of the secondary cell wall, which is similar to the primary cell wall. So जो primary cell wall कैसे तैयार होती है? तो cellulose network, then pectate and structural proteins. उसी तरह जो secondary cell wall है, same components develop the secondary cell wall of the cell. So all of you got this point? Ma'am. Okay, so let's move towards the plasmodesmata. So plasmodesmata, मैंने बताया आपको, जो सेल वॉल रहते हैं, सेल वॉल इट इज नॉट अ कंटिन्यूअस स्ट्रक्चर, दैट सेल वॉल इट इज इंटरप्टेड बाय द स्मॉल पोर्स or holes like structure, and these holes are nothing but the plasmodesmata. So in figure you can see in a plant cell, there in between the two cells there will be some pipe like structure or hole like structures will be developed, and this hole is nothing but the plasmodesmata. So if you can enlarge this section, जो राइट साइड में आप फिगर देख सकते हो, तो वहां पे इन प्लाज्मोडेस्माटा देयर विल बी फिल्ड विद द साइटोप्लाज्म, एंड थ्रू दिस पोर्स
the transportations of the different components will be takes place. So these plasmodesmata, they will be formed start at the time of cytokinesis along with the formation of cell wall. जैसे ही cell wall develop आफ्टर सेल डिवीजन में साइटोकाइनेसिस प्रोसेस होने के बाद वहां पे सेल वॉल डेवलप होता है. तो जैसे ही सेल वॉल डेवलप होता है एट at that time, similarly, the pores will be developed. So the number and frequency of this plasmodesmata, it is not definite. It is depending on the cells size, the number of pores will be depending. तो हर एक सेल्स में सिमिलर सेम प्लाज्मोडेस्माटा नंबर होगा ये तो पॉसिबल नहीं है. तो ऐसे ही है उसी तरह वहां पे number of plasmodesmata develop होते हैं. In the plasmodesmata, there are horizontally placed microtubules or which is also called as demotubules which are present. जो plasmodesmata है उसके horizontally वहाँ पे desmotubules और उसे microtubules भी बोलते हैं. These are present horizontally with this plasmodesmata. So the function or main functions of the plasmodesmata, it is the intercommunication between the two adjacent cells. जो भी cells है उसमें जो भी transportation है intercommunication करने के लिए जो plasmodesmata essentials है. So with this plasmodesmata, they are not only play the role in the communications, but they also play the role of transportation. So in transportation, some organic as well as the inorganic material, they will be transported through this plasmodesmata. So this is about the plasmodesmata. It is the small spore-like small pores which are present on the cell wall. Then next is about the functions of the cell wall. So these functions, the cell wall which is play the different important functions in the cell. So main functions of the cell wall, it is the protection. Cell wall, it is the outermost layer of the cells and it is in rigid structure. So it is play the outermost protective layer of the whole plant cells. But this cell wall which is protects to the cell membrane as well as the protoplasmic mass. जो cell membrane है सेल वॉल के इनर साइड्स में सेल मेम्ब्रेन रहता है और उसके अंदर जो भी साइटोप्लाज्म रहता है. साइटोप्लाज्म में डिफरेंट सेल ऑर्गेनेलिज रहते हैं, उसे प्रोटोप्लाज्मिक मास बोलते हैं. So these cell wall, they can protect cell membrane as well as the whole protoplasmic mass which are present in the cell. Then the second functions of the cell wall, it gives the definite shape to the cell, tissues or organs. So cell wall, it is hard structure, rigid structure. So they can give the shape to the particular cell. जो भी cell को shape देने का काम है cell wall करता है. So these ultimately it gives the definite shape to the cells. So सेल डिफरेंट सेल्स कंबाइन होके क्या फॉर्म करते हैं तो डिफरेंट टिश्यूज फॉर्म करते हैं. जब डिफरेंट टिश्यूज कंबाइन होके ऑर्गन फॉर्म करते हैं तो अल्टीमेटली दिस सेल वॉल गिव्स डेफिनेट शेप टू द सेल. सेल को शेप देते हैं तो डेफिनेटली डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स कंबाइन होके वहां पे टिश्यूज फॉर्म होते हैं. तो टिश्यूज का भी डेफिनेट शेप देंगे और अल्टीमेटली दे कैन गिव द शेप टू द एंटायर ऑर्गन्स. सो it is the one of the functions of the cell wall, that is they can give the definite shape to the cell as well as tissues and different
organs. Then the third function of the cell wall, that is mechanical support. So due to the hard as well as the rigid structures of this cell wall, they can give the definite shape. So this definite shape of the each cells, they can provide it the mechanical support to the tissues as well as the organs. So ultimately, these cell wall provided the mechanical support to the entire cell as well as organs or the tissues. Then the next function of the cell wall, that is communication. So in case of the communication, we can talk about the plasmodesmata. So this plasmodesmata, it is the small pores which are present on the cell. So when the adjacent cells held together by this middle lamella of the cell wall, and this on each cell wall there will be many minute plasmodesmata will be developed, and from this plasmodesmata different organic as well as inorganic substances, they can passes through one cell to the adjacent cell. So ultimately they can help in the communication as well as the transportations of the different substances. Then the last functions of these cell wall, that is continuations of the protoplasm. So when the one cells communicate with the other cells through the plasmodesmata of the different cells. So the cells or tissues, they can be communicate through this plasmodesmata. In other words, that is when the continuations of protoplasm, it is the organism through organs, through tissues and through cells. So जो भी प्रोटोप्लाज्मिक मटेरियल, दैट इज साइटोप्लाज्मिक मटेरियल होल सेल्स के अंदर रहता है, through these plasmodesmata, they can be transported from one cells to the adjacent cell. जो प्लाज्मोडेस्माटा है वो स्मॉल पोर्स है, उसके अंदर जो भी एक सेल्स के अंदर जो भी मटेरियल है दूसरे सेल्स के अंदर वो कम्युनिकेट होता है, ट्रांसफर होता है. सो दे कैन helping in the continuations of the protoplasm from cell to cells, tissues to tissues, or organ to organ. So in this way, with this transportation, whole protoplasmic content, they will be transport from in different organs. So here these cell wall, its structures and functions of the cell wall, that will be over. So all of you got this point. So in this question, first of all, you have to write about the structures and then chemical composition as well as the functions of the cell. Structure में आपको क्या देना है कि जो सेल वॉल है कैसे तैयार होती है, तो यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा दिस cell wall which is made up by the three layers, that is middle lamella, primary cell wall and secondary cell wall. Then जो थ्री लेयर्स है वो कैसे तैयार होती है वो आपको बताना पड़ेगा. जो मिडल लैमेला है, मिडल लैमेला मोस्टली वहाँ पे जो केमिकल सब्सटेंस लाइक कैल्शियम पेक्टेट एंड मैग्नीशियम पेक्टेट से मिडल लैमेला तैयार होता है. प्राइमरी सेल वॉल में मोस्टली यहाँ पे सेल्यूलोज नेटवर्क, देन पेक्टेट्स एंड स्ट्रक्चरल प्रोटीन से प्राइमरी सेल वॉल तैयार होती है. सेम लाइक द प्राइमरी सेल वॉल, यहाँ पे भी सेल्यूलोज नेटवर्क, पेक्टेट एंड स्ट्रक्चरल प्रोटीन से सेकेंडरी सेल वॉल तैयार होती है. देन लास्ट यहाँ पे आपको प्लाज्मोडेस्माटा के बारे में भी यहाँ पे आपको ऐड करना पड़ेगा.
because the plasmodesmata, it is nothing but the small pores which are present on the cell wall. Then last one is about the functions of cell wall. So there will be main functions of the cell wall. It is protection, then it gives the definite shapes to the cell, tissues and organs. Then it provided the mechanical support. It helps in the communications of the different organic as well as inorganic substances. Then also it can be helping in the continuations of the protoplasm from one cells to the another cells. So this is all whole about the structures and functions of the cell wall.